Bismillahirrahmanirrahim. Ya, Pajero Dakar 2012, tanggal 10 bulan 9 2024. Kondisi masih kotor ya, belum dicuci. Kilometer 186. Interior masih rapi. Sunroof. Mesin tak ada kendala. Belum ada.